أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, етип гелдик ахырына Рамазан айны. Ахырынчы 10 гюню. Белгили болгъан, инг сыйлы болгъан, Аллагьу Таала Рамазан айны сыйлы этген йимик ва Рамазан айны ичинде бир ажайып гечесин де сыйлы этген. Оьзюню аты да Лайлатул Къадр деп айтып, къумукъчалай Хадир гече яда Къадир гече деп айтып айтылынагъан, халкъ арада белгили болгъан Къадир гече инг сыйлы гечелени инг сыйлысыдыр. Аллагьу Таала башгъа умметлеге бермеген, этмеген сыйлылыкъланы бизин умметге этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала белгили этип айта болгъан: алдагъы умматлар 80 йыл, 100 йыл дав эте болгъан дин ёлунда, динге чакъырмакъ учун. Асгьабалар айта болгъан: «Я Пайхаммар, я Расулаллагь, биз онча йыл яшама да яшамайбыз. Онча йыл дав этмеге, о сыйлылыкъны къайдан алайыкъ?» — деп айтып сорайгъан заманда, Пайхаммар айта болгъан: «О умметлеге берилмеген гечени Аллагь бизин умметге берип, Лайлатул Къадр деп айтып, шо гечени ичинде шонча 100 йылдан да артыкъ сыйлылыкъны салды», — деп айтып айта болгъан. Бу гечени гьакъындан Аллагьу Таала Къуран каламында сурада тюшюрген, Суратул Къадр деп айтып: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала: «Гьакъ герти кюйде биз тюшюрдюк Къуран каламын Лайлатул Къадр гече», — деп айтып. وما أدراك ما ليلة القدر. Сен билемисен Лайлатул Къадр гече не гечедир? Ай, сен билмейсен о гече не гече экен, неге тюгюл эсе алдын ерли болмагъан олай гече, сыйлы гече. Гьали мен сагъа, сени умметинге бердим деп айта Аллагь. ليلة القدر خير من ألف شهر. Ол гече, сыйлы гече, 1000 айдан да сыйлыдыр. Шонча да артыкълыгъы, савабыны гьюрмети, сыйлылыгъы артагъан 1000 айдан да артыкъ. Санаса, 83 йылдан да къолай бола. Бир гече 1000 йыл, 1000 ай чакъы, бир гече. 83 йылдан къолай, къардашлар. فيها بإذن ربهم من كل أمر. Ол гече боладыр кёп тюрлю алышынывлар, кёп тюрлю ажайып ва гьикматлы ишлер болагъан гечедир деп айта. سلام, саламлыкъ, енгиллик, ажайып ишлер Аллагьны изнусу булан. حتى تطلع الفجر деп айта. Гьатта эртен болгъанча шо салам яйыладыр ер юзюнде. Ажайып зат яйыладыр ер юзюнде деп айта. Алимлер айта, Къадр гечени Къадр деп айтып, маънасын айтса, къадрун, къудрат деп айта бир яндан. Экинчи маънасы къадар деп айтып, Аллагьу Таала бёлеген гечедир. Рызкъыланы пайлайгъан гечедир. Савлугъун, яшавун, бары да затны пайлайгъан гечедир деп айта Аллагьу Таала шо гечеге. Башгъа Къуран аяты бар: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Къуранда Аллагь айта: «Къуранны биз тюшюрдюк инг берекетли гече», — деп айта. Бек ажайып, ойгъа токъташдырып болагъан гече тюгюл. Шонча да шолай сыйлылыгъы артыкъ гече. Не гечедир, къачан табып бола деп айтып сораса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: تحروا ليلة القدر في وتر من العشر الأواخر من رمضان. متفق عليه. Бухари, Муслим токъташгъан гьадисде айта: «Сиз шо гечени къаравуллагъыз Рамазан айны ахырынчы 10 гюнюнде. Ахырынчы 10 гюнюнден витру числоларында, витру санавларында, 21, 23, 25, 27. Шу санав, шу числоларына къаравуллагъыз», — деп айта Пайхаммар гьадисинде. Дагъы да, къардашлар, Аишат радияллагьу ангьа, Пайхаммарны къатыны, сав ёлу дегенлей, сав ёлу бою, оьмюр бою чакъы яшап тургъан къатын айта: كان رسول الله, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, يجتهد, къаст этеди, къаст къылады, في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره, хас этип шу 10 гечеде къаст этип намаз да къылады, къаст этип ибадат да оьтгереди. Сав йылны гечелеринде шолай болмай эди Пайхаммар. Шу янгыз 10 гече болуп тюгюл эсе, къалгъан гечелерде ибадат этмей эди шулай деп айтып токъташдыра гьадисни имам Муслим. Дагъы да Айша радияллагьу ангьа айта гьадисде: «قلت, мен айтдым: يا رسول الله, гьей Пайхаммар, أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أدعو؟ قال: تقولين: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Гьей Пайхаммар, шо гече гелип къалса, мен шо гечеге етсем, шо гечени Къадир гече болуп тапсам, не зат айтайым, не этейим деп айтып, ибадатлардан къайры, Пайхаммар айтды дей: сен айт, къолларынгны да гётерип: «اللهم إنك عفو, я Аллагь, сен гечивчю Аллагьсан, сен рагьмучу, рагьмулу Аллагьсан, تحب العفو, ва рагьмуну сюеген Аллагьсан. فاعف عني, геч де, Аллагь, менден», — деп айтып, гечмекни тиле шо гече деп айтып, Пайхаммар айтды деп айта Айшат радияллагьу ангьагъа. Дагъы да, къардашлар, гьадиси бар Пайхаммарыбызны: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ким гиши, ким бусурман Лайлатул Къадр гечени ибадат булан оьтгерсе, нечик ибадат булан? Иманы булан. Я Аллагь деп айтып, Аллагьгъа аркъа таяп. «واحتسابا», ою булан, пикрусу булан, Аллагь менден гечежек, къабул этежек деп айтып, «غفر له ما تقدم من ذنبه», бары да гюнагьларындан Аллагьу Таала чая деп айта. Ойлашып къарайыкъ, нече гюнагьыбыз бар экен бизин. Ойлашып къарайыкъ, нече абат алгъанбыз экен гюнагьгъа. Дагъы да ойлашайыкъ, пикру этейик, бир абат алып Лайлатул Къадр гечеге шунча абатланы, гюнагьланы гечдирип болабыз Аллагьны рагьмусу булан. Ажайып иш, ажайып гече, Аллагь бек гючлю сыйлылыкъ салгъан гечедир. Бир алимге сорагъан заманда деп айта: «عن علامة ليلة القدر، فقال: علامتها أن تطيب ريحها». Мен сорадым дей бир алимге, Лайлатул Къадр гечени нечик танып бола, нечик билип бола деп айтып, о алим жавап берди дей: «أن تطيب», шо гече ажайып ийиси бар гечедир. «وإن كانت في برد دفئت». Эгер де шо гече салкъын болса, иссиликге айланагъан гечедир. «وإن كانت في حر بردت», эгер де «فطابت», шо гече исси болмагъа къараса, бир интересный салкъынлыкъ чыгъагъан гечедир деп айтып жавап берди дей. Дагъы да гьадисде айта: «ينزل جبرائيل ليلة القدر». Къардашлар, Лайлатул Къадр деп айтып, сыйлы, просто сыйлы тюгюл. Гьатта Лайлатул Къадр гече тюшедир малайиклени командири, малайиклени гьакими, инг де сыйлы болгъан малайик тюшедир. Жабраил алайгьиссалам ер юзюне тюшедир. Жабраил малайик пайхаммардан сонг ер юзюне тюшмей. Вагью болуп тюшмей. Дагъы токъталгъан вагью, пайхаммардан сонг дагъы вагью болмай. Амма Лайлатул Къадр гече буса тюшедир. Ай, Аллагьу Таала билдире сыйлылыгъын шо гечени. Нечик тюшедир? Къарайыкъ. «في كوكبة من الملائكة». Малайиклени агъымы булан деп айта. Янгыз тюшмей Жабраил малайик, малайиклени агъымы булан тюшедир деп айта. Нечик, къардашлар? Гьатта алимлер яза китапда, ердеги ташлардан малайиклер кёп болур шо гече. Ерде бары да не зат бар буса, шондан артар малайиклени количество, число, санаву деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليلة القدر ليلة بلجة لا حارة ولا باردة ولا سحاب فيها ولا مطر ولا ريح ولا يرمى فيها بنجم». Ол гечени ийиси атирдир, ели атирдир, бек ажайып гёзел гечедир, салкъынлыгъы енгил, иссилиги енгил. О гече гьатта гючлю ел де болуп болмайдыр. О гече гьатта юлдуз еринден тербенип болмайдыр. Аллагьу Таала бар ерге саламлыкъ яйгъан, саламатлыкъ яйгъан гечедир деп айтып, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Башгъа алимлер яза китапда, шо гече сиз къарагъыз, шо гюнюнде, шо гечени гюнюнде къарагъыз гюнге деп айта. Гюнню шавласын сиз бек болуп гёрмессиз. Неге? Неге тюгюл эсе, малайиклер кёплюгюнден гюнню алдын ябагъан гечедир деп айта. Эгер де сорав тувгъан буса, о нюр къайдан геледир де, ярыкъ къайдан геледир деп айтып, алимлер жаваплаша туруп айта, малайиклер оьзлер нюрден яратылынгъандыр. Малайиклени къанатлары нюр, ярыкъ бередир. Шо нюр ер юзю боюн нюрлендиредир малайиклени нюрю деп айта. Салафус салигь деп айтагъан понятиясы бар шариатны, ислам динни. Пайхаммарны вакътиси, пайхаммардан сонггу 2-3 век, 3-4 век дегенлей, бек сыйлы адамлар, алимлер, устазлар болгъан век. Шо салафус салигьулланы бириси айта: «لو كانت ليلة القدر ليلة واحدة بالسنة». Эгер де Лайлатул Къадр гече бола болгъан буса савлай йылны ичиндеги бир гече, белгисиз, «لقمت السنة», мен сав йыл межитден, межитден чыкъмай, ибадатдан таймай, даим къуллукъ этип туражакъ эдим деп айта. «حتى أدركها», шо гечени етгенчеге, шо гечени тапгъанчагъа деп айта. «فما بالك بعشر ليال». Мен англап болмайман ол халкъны, шу 10 гюнню англап, 10 гюнню танглап, пайхаммар айтып тура, ахырынчы 10 гюнюнде Рамазан айны деп айтып, шу 10 гюн экенни билип, нечик адамлар гъапуллукъгъа тюше, нечик адамлар унутуп бола, мен шону англап болмайман дей. Къайырмасы да савлай йыл деп айтгъан болгъан буса. Амма пайхаммар оьзю айтып тура, ахырынчы 10 гюнюнде деп айтып, шулай ажайып сёзлени айта бир салафус салигь. Шундан англайбыз биз, къардашлар, маркача ахшам намаз болмакълыкъ булан шо гече гиредир. Шо гече гиредир. Башлайбыз биз, садагъабыз болсун, ораза ачывубуз болсун, намаз къылагъаныбыз, таравигьлерибиз. Галочка салына Аллагьны алдында. Шо адам, шо муъмин Лайлатул Къадр гечени башлады талайлыкъ булан деп айтып. Дагъы да сорав тува. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам неге айтмады, муна шу гече деп айтып, токъташдырып? Неге токъташдырмады шу гече Лайлатул Къадр деп айтып? Неге тюгюл эсе халкъ шо гечени выделять этип, айрыча онгарылажакъ эди деп айтып. Гьа, башгъа гечелерин тайдырып, башгъа гече юхласа да ярай, этмей къойса да ярай, къайырмас, шу гечеге токъташып онгарылажакъ эди. Эй, адамлар къаст къылмажакъ эди шогъар деп айтып, излемеге, къыдырмагъа деп айта алимлер. Дагъы да бар башгъа алимлер айтагъан, о гече гьар йыл бир гече болуп болмай дей. Бу йыл 21-ине тюшдю буса, гелеген йыл 23, 25 яда башгъа 27-сине тюшюп бола дей. Имаму Шафии 27-нчи гечесинде кёп табадым деп айта. Ибну Умар айта, 27-нчи гечесинде мен шону тапдым деп айта. Тек, къардашлар, билме тарыкъбыз, даим 27-нчи гечеси болуп болмай. Шо о янгъа, бу янгъа ойнайдыр. 21, 23, 25, 27. Къайсында буса да биринде болма тарыкъдыр. Ахырынчы гьадисин де айтып къояйым. Гьадисул къудси. Я ибади, Аллагьу Таала айта, гьей мени къулларым. Къардашлар, гьей паланча деп айтмады. Гьей халкъ деп айтмады. Гьей бусурманлар деп айтып къоймады. Я ибади, гьей мени къулларым. Аллагь рагьму этме сююп айта. Гьей мени къулларым. Иннама гьия аъмалукум ухсигьа лакум. Сиз билигиз, сизин шо амалларыгъызны сизге бережек. Сизге къолугъузгъа тутдуражакъ къыямат гюн сиз этген чагъы бар да затны. Сумма уваффиякум ийягьа, фаман важада хайран фальягьмадиллагь. Гьей къуллар, сизге шо къолугъузгъа яхшы тептер гелсе, сыйлы тептер гелсе, яхшы затны тапсагъыз сизин тептеригизде, онг якъдагъы, фальягьмадиллагь, шюкюр этигиз Аллагьгъа. Къыямат гюн. Ва ман важада гъайра залика фала ялуманна илла нафсагьу. Амма шо тептеригизни сол якъдан узатып къойса, гюнагь бар, гюнагьгъа толгъан, гюнагьгъа батгъан якъдан узатып къойса, сиз дагъы адамгъа гюнагь салмагъыз, сиздедир гюнагь. Сиз оьзюгюзню обвинять этигиз дегендей, оьзюгюзню гюнагьлагъыз шо ишде деп айта. Муну токъташдыра имам Муслим рагьимагьуллагь. Гертиден де, къардашлар, Къуран аятлар, гьадис айтагъан кюйде биз излеп, къыдырып тапсакъ шо гечебизни, шо Лайлатул Къадр сыйлы гечени, малайиклени саламын алажакъбыз, Аллагьны рагьмусун алажакъбыз. Ва, къардашлар, бир салават салып къойсакъ, бизге язылажакъ 83 йыл салават салып тургъан. Бир садагъа этип къойсакъ, 83 йылны узагъына садагъа этген деп айтып. Бир намазыбыз 83 йылгъа артагъан гечедир. Шо гьакъылыбыз булан, шо гечени англап, танглап, къутгъарып къойсакъ, биз талайсызларбыз. Аллагь насип этсин бизге етмеге, талайлыланы арасына гирмеге насип болсун. Бары да этген амалларыбыз, оразаларыбызны Аллагь къабул этмеге, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Садагъалар. Аллагь къабул этсин, 10 дорба ун, 10 дорба дюгю, 10 май, 10 гречка ва 5000 манат акъча, ораза ачсын деп айтып, етишмейгенлеге, осал яшайгъанлагъа уьлешсин деп айтып, Казаков Арслан Мийнулланы Абидин Аташгъа алып гелди. Ва уьлешинди 10 ожакъгъа. 1000 манат атасына зикру этсин деп айтып, Солтанбийге бу берди. 50 дорба ун, 10-ар килолукъ, бир муъмин адам, атын эсгерилгенни сюймеди, шо алып гелип берди, Аллагь къабул этсин. Хасаев Сайфутдин Юлбиялардан ун гелген, бу гьабжай ун. Уьч ящик, Аллагь къабул этсин. Ва дагъы да экмеклер гьар жума. Сырлагъа чыкъды, къардашлар, 5-6 минг манат акъча. Аллагь рази болсун сырлагъан къатынгишилеге де, дагъы да эмнусе чабылажакъ. Шу ящигибизден де чыкъгъан 6650 манат акъча. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг дагъы да Къырымхан абав, Аллагь рази болсун, жамаатны кассын юрютюп, кёмек этип, къуллукъ этип турду кёп йыл узагъына, кёп баракалла. Гьали касны сдавать этди, уллулары булан тийишли гёрюп, шо касны биз бердик Закария абавгъа. Аллагь тавфикъ берсин ва жамаат атындан баракалла Къырымхан абавгъа билдиремен. Ва тавфикъ берейман, насип берейман мекенли юрютмеге Закария абавгъа. Дагъы да билдирив юртну масъаласындан Алиги абав айтып, уьст яндагъы тувар жыйылагъан ер пасакълыкъ, мусор деп айтып, свалкагъа айландырып къоя. Тангала субботник болажакъ деп айтып билдиргенни сюе, шонда болагъанлар чыгъып, бошалма, кёмек этме яхшы болажакъ. Гьадисде де айта Пайхаммар: «Ат-тугьуру», яда буса «Ат-тагьарату шатрул иман», тазалыкъ динни яртысыдыр деп айта. Биз пес де гийип, узун енг затда къолубуз озулгъанда тутуп айлангъан булан тазалыкъны юрютмек динибиз камил болмажакъ. Яшайгъан ерибизни де, элибизни де таза юрютме тарыкъбыз. Неге, Аллагь да, Пайхаммар да тазалыкъгъа чакъыра. Болагъанлар этейик, барайыкъ. Дагъы да гелеген жумагъа, 29-нчу число болажакъ, Аллагь буюрса, оьтгерилежек межитибизде ифтар, жагьиллер айтып, орусча айтса, инициатива деп, молодёжный инициативасы, жагьиллер айтып, биз этебиз, къуршалсын деп айтып, жагьил болуп, уллу болуп, тилейбиз барыгъызгъа да, гелигиз. Ораза ачмагъа сагьат 6 бола туруп гелсегиз, тийишли, яхшы болажакъ. Гечесинде? 29, гелеген жума гюн ахшам. Тангала суббота гюн, 23-нчю число, Буйнакск шагьарда «Дин къардашлар» деп айтагъан къумукъ организация, бизин Арсанали дадамыбызны уланы Мугьаммат Сайфулла юрютеген, шонда чакъырабыз барыгъызны да, болагъанлар. Ифтар оьтгерилежек, Аллагь буюрса, гелгенни арив гёребиз. Жумадан сонг, иншааллагь, зикру этебиз. Солтанбий бабаны атасыны ругьуна деп айтып, болагъанлар, токътагъыз, гетмегиз, зикру этежекбиз. Гьари авул межитге де тюшген 2600 манат акъча. Къардашлар, амин, дуа этигиз.